Oh, wou ass dann de Mario hin? Hu mer dee lo verluer? Oh, do ass eng Mutz, déi sech beweegt. Kéint dat de Mario sinn? Schleeft deen do ënner Waasser? Kritt deen iwwerhaapt Loft? Oh, scheinbar schonn. Willkommen zréck, zréck bei Super Mario 64. An direkt de vermutlich schwéierste Stär vum ganze Spill. An do hu mer e schonn. Dat sinn ëmmer Stären, ech mengen dat déi vergiessen d'Leit gären, ne? Sou kleng Toadien. Jo effektiv, well ech mengen et huet ee jo 15 Coursen a 7 Stären, mee et sinn nach 15 Geheimstären an da muss ee sech ëmmer iwwerleeën esou wou kréien ech déi 15 do zesummen iwwerhaapt? Jo an dann muss een halt bedenken, dat et deen Toad do gëtt an dee gëtt et halt och net nëmmen eng Kéier, mee mir ass dann halt och am Voilà, wou mer dat Let's Play hei maachen, äh, opgefall, dat et 3 Toad sinn. Voilà, hei hu mer gesinn, hei bei der giftgrünen Grotte, do kann een ganz schéin äh, out of bounds op verschidde Plaze kommen. An dann kënnt een direkt hei ënnen, wou eist Monster ass, Nessie. An do probéiere mer och d'Nessie bëssen ze skippen. Normalerweis misst een Stampattack oppe maachen, op de Kapp goen an dann misst een do halt den steiere fir do méi no ze kommen an dann do vun dem Kapp aus rof drop sprangen. Mee voilà, mir mat mat Wäitsprong an iergendwelch sou Saachen. Ech mengen als nächst kommen déi 8 rout Mënzen drun. Déi sinn hei. Ech géing soen, dat sinn vläit déi schwéierst rout Mënzen am Spill. Wëll et huet een déi rout Mënzen esou op zwee, zwou Ebenen. An zwar huet een do eng Kéier ganz uewen, do maache mer och eng schéin Ofkierzung mat Wandsprong. Do huet een déi Plattform do, déi eng Kéier esou ronderëm flitt an. Do ass halt de Problem, dat een do séier eroffält. Dann ass natierlech kuerz virum Schluss nach eng Kéier sinn zwou rout Mënzen an jo. Mer wäerten haut och e schéine Bug gesinn, ne Kevin? Ass dat e Bug oder ass dat e richtegen Trick? Ech schwätze lo vum Aen, wéi een et besiege kann op dëser Jo, dat gesi mer nach mat dem Aen. Also ech schätz, ja gutt, dozou komme mer, wann wann et da souwäit ass. Da da kënnt elo. Do musst der dru bleiwen, Leit. Dat ass holy Ja. shit. Voilà, hei zum Beispill mat, äh, mat de roude Mënzen, do konnt op eng Kéier hei nach déi, déi Fliedermaus do, déi kéint dech ganz séier erofgeheien, ier s de déi zwou rot Mënzen do sammels. Wéinst och wann s de wëlls all d'Mënze vum Kuch sammelen, dann ass dat ganz schwéier fir do mat de Flittermaus an déi gréisste Problem. Ech meng hei ass dat oder? Maache mer dat schonn hei? Nee, mir sammele jo nëmmen déi rout Mënzen. Herno bei den 100 Mënzen geschitt dat. Op jidde Fall gesäit een do déi, wéi heeschen se, Mister Eye? Déi do sou schéin um Bord vun der Plattform stinn, sëtzen. Wéi och ëmmer. An do ass et schwéier fir ronderëm ze lafen an déi blo Mënz ze sammeln. Majo hei ass bësse fir mech eng vun den nervegsten rout Mënzenaufgaben, well een hei halt muss een Plattforme benotzen an dauert sou schrecklech laang an kann ee sou séier eppes falsch maachen an dauert nach méi laang. Ech mengen du has och bëssen bei dir ze kämpfen deemools Eric. Jo wahrscheinlech och mat der Steierung hei och, dass net sou wéi hautzedaags drécks op Knäppchen an et geet direkt. Also falls, Ja. falls een op d'Iddi kënnt de Projet enker bei mir ze kucken op mengem Kanal, et ass d'Wii U Versioun an déi ass wierklech Enormen Ënnerscheed. De kënns um Gaming Café ofspillen. Hun d'Wii U do stoen, ne Ben? Ja, déi hunn se do stoen. Sou kleng Speedruns vun 30, 31 Stären, oder wéi ass et? Dat kritt ee jo och fix gemaach. Ech mengen, du has eng Kéier do Counter gemaach. Jo, ech Wéi laang mengen has de gebraucht? just ënnert enger Stonn, 59 Minutten eppes, jo. Jo. Ech gi soen, mir kucken eis u wéi dee Projet bei iech ukënnt an vläit gesitt dir jo op engem Gaming Café nach sou eng kleng Challenge fir iech déi géint d'Zäit ass, wann et och nëmmen eng Course ass, zum Beispill géint de Pinguin dee mer schonn haten oder och fir eben den éischte Stär mat der Rutsch, wéi do hate mer jo och mat 20 Sekonnen. Gëtt och en Maximum, also un Zäit, weess de dat nach? Wéi wat wat den Weltrekord Dat war mat 21 Sekonnen hat mer jo deen Troll, ech weess net, gëtt do e Weltrekord och? Jo, deen ass awer wäit ënner 20 Sekonnen, dee läit souguer bei 13 eppes, wann net souguer hautzudags schonn 12. 12,6, 12,5 oder sou eppes, Also sou eng Geschicht. Dat si schonn enorm Spréng, déi do gemaach ginn, an dat ass warscheinlech bal onmachbar fir den ontrainéierte Casual-Spiller. Jo. Ech mengen och du Kevin ne kriss lo déi Zäiten och net hin, sou 13 Sekonne Rutschbahn. Ech mengen deng bescht Zäit war 17 Wéi hate mer, mir haten dat jo elo hei am Let's Play. Ech hat awer geduecht ech hätt awer sou, oder hat ech 15, ech weess Ja mer net. waren sou liicht bei 17 mengen ech. Sou eppes jo. Ech mengen dat ech schonn eng Kéier 13 an eppes Sekonn hat. Ah sou awer okay. Héchstwahrscheinlech dann um N64 Kontroll ass doch do wierklech Jo, dat muss perfekt schon Steierung ass. original gewiescht sinn, jo. Jo, doriwwer kann een halt och schwätzen halt. Ënnerscheed, hate mer dat dann net schonn mat der Ënnerscheed tëschent Wii U Kontroller an ale Kontroller an Ja, do alles. hu mer eppes nach guer net ugeschwat, wat warscheinlech d'Leit guer net wëssen. Et ginn zwou Methoden do de Wii U Menü opzeruffen an dat ass wierklech nerveg, well wann s de dee Knäppchen halt verwiessels mat der anerer Sprongtast zum Beispill, da kënnt ëmmer de Wii U Menü. Ech mengen dat geschitt och déi eng oder aner Kéier hei am Let's Play. Ech mengen, wann ech mech elo net ieren, ass ZL d'Wii U Menü an ZR ass sech ducken. Du mengs elo och den Virtual Console Menü wierklech och dee Ja genau, dee wou s de halt och Save States setze kéints an alles, jo. Dat ass natierlech awer dann e bëssen e Virdeel hei, well dann kann ee vill méi dynamesch Save States setzen, soss misst een halt ëmmer kucken, dat een e Späicherstand iwwerschreift oder halt op en aneren kopéiert an hei kann een einfach esou Ouni Späicherstänn mussen ze änneren, Save State setzen. Jo, bei enger Virtual Console op der Wii U hues du ëmmer d'Méiglechkeet halt een Save State ze setzen ouni e Späicherstand ze iwwerschreiwen. Kann ganz praktesch sinn fir esou Saachen wéi dat heiten. Jo, dat stëmmt. Wéi steet der allgemeng zu Save States? Fannt der dat gutt oder manner gutt? Et hänkt ganz dovunner of. Mir hu jo och en, en Kolleg, en Nut Nut bei eis, Deen sech mat Kaizo Mario auskennt. deen mol heiansdo gären esou eppes wéi Kaizo Mario spillt an ech mengen do, Also dat ass scho Do muss ech zwar soen, ech mengen Kaizo Mario ass schonn drop ausgeluecht, dass ee mat Save State spillt. Et ginn zwar Leit, déi sech opreegen, et wär lame, well s de jo nëmme mat Save State spills, mee ech menge Kaizo Mario ass do e Spezialfall. Jo, sou, sou, oder ganz, ganz krass sou Super Mario Hexen. Hei, passt elo mol op. Voilà. Do gesitt der den Trick vum Joerhonnert. De Mario ass an deem An an doduerch Gëtt seng Ech ginn net méi getraff Animatioun iergendwéi net méi ofgebrach? Well Mario, jo, wann Mario eng Kéier getraff gëtt, dann ass e jo kuerz onverwondbar, a wann s de dann an engem Géigner dra bass, wéi hei dat An, dann, ech weess net, dat ass dann ebe sou programméiert, datt en dech einfach sou sou laang an der, jo, an der Invincibilitéit elo léisst, bis dat s de halt rausgees da vum Géigner. Mee vue datt s de nëmme muss Ronderëm dee klenge Punkt do an der Mëtt lafen, kanns de einfach déi ganzen Zäit am Géigner bleiwen. Ech krichen dann och, wëll dat ass dann, dann beweegt een sech net sou séier. Ech mengen hei maache mer dat dann eng Kéier, oder ginn ech nach eng Kéier getrollt? Jo, do ass et vläit bëssen méi schwéier. Deen ass net sou frou mat der, deen dote, wéi virdrun. Deen hat gutt nogekuckt, deen huet gesot, net mat mir. Voilà, genau. Gutt nogekuckt. Geet dat bei all Aen am Spill oder ass dat lo hei speziell? Weess de lo net direkt oder? Oh, dat geet bestëmmt bei all ah, okay. Spill dach ganz sécher. Dat ass jo ëmmer dee selwechte Prinzip. Voilà, hei sinn ech awer rausgaangen an hunn bëssen mam Liewe gespillt. War wierklech knapp. Wär mer bal verreckt hei. Sou séier geet dat schon heiansdo. Voilà, lo gi mer do an d'Labyrinth ran. Dat hate mer virdrun, äh, ass dat sou e bëssen ënnergaangen. Mer net an, nee, mir ginn nach den anere Wee. Den Labyrinth maache mer zum Schluss réischt, jo. Well do, do ass jo dann halt dat Gëft do an der Grotte, voilà. Wat ech och ni wosst bis viru relativ kuerzem ass, dat een, wann een do stoe bleift, well normalerweis bleifs du net stoen, bass jo net domm, mee wann s de stoe bleifs, dann mécht Mario sou eng Animatioun, wou en sou houscht an keng Loft méi kritt an alles. Fir mech nei. Ech menge wie bleift schonn fräiwëlleg do an deem Dingens do stoen? Jo, dat ass och eng Animatioun, déi hunn ech ni fonnt, also. Nee, mee dat ass wéi s du sees, wie bleift schonn do stoen, ne? Jo, normalerweis geschitt dat net. Du muss jo wierklech de krassesten Noob sinn. Normalerweis ass een mengen ech als normale Spiller do sou gestresst bei deem Dingens, dat een dat kënnt einfach net vir, dat een stoe bleift. Voilà. Hei maache mer eis op dee laange Wee op den normale Wee rof an dann gi mer erëm op den normale Wee rop. Wär wahrscheinlech méi schlau gewiescht, hätt een déi Mënzen hei ënnen eréischt ganz zum Schluss agesammelt, mee bon. Dat ass dann sou manner Speedrun-méisseg. Do gesi mer déi gréng Box do nach. Mir hu jo schonn déi aner zwee gesammelt an de leschten wäerte mer och sammelen, wëll den Agank zum gringe Schalterpalast, deen ass am Kursheim dran. Dat ass och sou eppes méi Spezielles. Do hunn ech och sou eng, sou eng, wat ass et? Ech mengen bei Diddy Kong Country 2 oder sou ass och e Spill, wat ech ganz gär gespillt hunn bei mengem Cousin deemools. Do ass dat och sou, datt s de sou Bonusfässer hues, ech mengen 3 Bonusfässer pro Level meeschtens, an dann hues de sou extra Mënzen ze sammelen. Do gëtt et een pro Level an gëtt een Bonusfass, also sou ee Bonusspill, do ass nach e Bonus dran verstoppt an ech mengen do ass dann déi déi Mënz vum Level dran. Dat ass och sou mega verschachtelt. Hei ass dat dann eben och mat der Am Schalterpalast. Ech mengen den Toad deen hat dat och sou baussen iergendwou sou gesot, dat se dat och kanns am Level hunn. Schwéierste Stär vum ganze Spill do. Mir si lo geschwënn sou wäit, dat mer all déi Mënzen hunn, déi mer brauchen. Insgesamt gëtt et hei an der Giftgrotte 139 Mënzen an alleng déi blo Mënzen hei an der Grotte maachen 35 aus. Dat heescht, wann een déi net sammelt, dann ass ee schonn direkt bei 104. Ech mengen, dat war bei dir och bëssen esou zum Verhängnis ginn bei dësem Kurs, dat s de geduecht hues, Oh, elo hunn ech déi blo Mënz net fonnt, ass bestëmmt net esou schlëmm. Well hei si se 7 mol 5. Du muss doch wierklech dee Wee bal auswenneg och erëm kënnen, Ja, du muss halt wëssen, wou se spawnen. Jo, natierlech. Hei ass dat och e bësse méi tückesch. An dann hu mer hei natierlech nach eng Fliedermaus am Gank oder vläicht eng zweet. Do komme mer schonn op 100 Mënzen. Voilà, hei och mat den Aufzügen, do kann een mat de Liften sou Back Long Jump maachen an sou Geschichten. Da kann een do och duerch d'Mauer glitschen. Do kënnt een och erëm direkt ënnen an dee grousse Beräich. Hei eng Kéier gekonnte Wäitsprung an dann hu mer déi Stär gesammelt, deen ech virdrun versicht hat mat engem Wandsprung ze sammelen, mee dat huet iergendwéi net sou gutt funktionéiert. Sou, da bleift eis am Fong an deem Level nëmmen nach ee Stär iwwreg. An dann halt eben den Schalterpalast do. Ech meng dorëmmer bekëmmere mer eis elo. Des Kéier huelen ech mengen ech den normale Wee fir erof. Keng Ofkierzung. Oder? Okay. Mer backen e bësse ronderëm. Dach, mir hunn awer deen, déi Ofkierzung geholl. Do muss een zwar och oppassen, well heiansdo wann een dat mécht, dann funktionéiert dat net esou an dann lant een einfach esou out of bounds an dann spawns de erëm am Schlass. Liewe verluer, amplaz déi Ofkierzung hei ze huelen. Voilà, hei hu mer gesinn mam Nessie. Eise Monster, dat een do muss op de Kapp goen, da kann een e steieren. Da komme mer an esou e sonnege Beräich. Voilà, Metal Cap. Mat der Metal Cap sidd der halt onverwonnbar an dir sidd vill méi schwéier ënner Waasser, dat heescht dir kënnt ënner Waasser lafen. Ja. Dat ass och schonn alles. Also mierkt een einfach hei an deem Level, do ginn einfach och déi zwee Features do richteg gutt gewisen, well hei leeft een eng Kéier mat der Kap duerch de ganze Level an déi ganz Attacken an déi ganz Géigner maachen der näischt aus. An dann hu mer elo nëmme 4 rout Mënze gesammelt. Wou sinn dann déi aner 4? Hm. Ech mengen do kritt een dat dann eng Kéier erkläert an deem Text. A voilà, elo si mer ënner Waasser a mir kënne lafen ouni dat mer vun der Strömung matgedroe ginn. An do sinn déi aner 4 rout Mënzen. An zack. Mat 50 Stären. Geet jo wéi am Schnürchen. Voilà. Do kréie mer nach eng Kéier gesot, fir 50 Stären kënne mer duerch eng gewëssen Dier goen. Voilà. Sich mer lo nach eng Kéier de leschten. Voilà, de Grond firwat mer elo den déi déi Kap-Déngens lo gemeet hunn, ass wëll wëll déi lescht Stär déi mer elo maachen am Fong déi Kap braucht. Et gëtt zwar och Wee Weeër fir déi Kap ze ignoréieren, mee dat ass mer iergendwéi nach net sou richteg gelong. Funktionéiert sou ähnlech wéi den Trick dee mer Äech lo grad gewisen hunn, wou mer hei d'Ofkierzung gesprong sinn, mee dat Ass einfach vill méi krass op der Säit an du muss halt no vir hechten dass de op de Schalter erop fälls an iergendwéi fällt de Mario da sou déif an d'Waasser dass en halt den Schalter och dréckt. Jo ech hat och nach eng Kéier mat engem bësse méi professionellen geschwat doriwwer an deen hat mer gesot dat een einfach ganz normal muss do drop falen, mee ech hat awer esou esou jo. Ëmmer erëm. Äh, Gutt, voilà. Muss dann si mer fäerdeg fir haut, ne? Jo.